What's up? It's the big boss, Rick Ross, and it's going down April. Welcome everyone to another entertainment news. Hey, my people, another one don shele o. They say the Odogwu himself, wey they call am Obi Cubana, they bring another artist all the way from US, wey they call am Rick Ross, make come perform live and direct for im own club. No be small thing o. What's up? It's the big boss, Rick Ross, and it's going down April 18th. Hustle and Bustle, Abuja, Nigeria. Get your tickets right now. It's the boss, Rick Ross. This has never been seen. Meet you there. People, no be only that one o. The good news be say, they say Obi Cubana is set to buy a mansion for 1.4 billion naira in Banana Island for inside Lagos. And also, as I dey talk for this matter, they come talk say make e buy am for 280. He come talk say no, na 220 na im get. Later on, they say the money come high. And this video I wan show una today, I go still tell una how the matter come take go. Later, the money come be 1.4 billion naira. Odogwu come talk say, ah, no matter how high e be, im dey equal to the task. Im go buy am. Anyway, my people, na from me to una. Una thank you. Do you know how much this place is now? It's 1.4 billion.